Nyob zoo ib tsoom niam txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab los hais ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias txiv laus deev niam hluas. Muab tuaj ntawm ib tug me niam tsev Xeem Thoj, koj kuj nyob rau sab teb chaws Nom Hais. Koj kuj tau muab koj zaj neej neeg no kom kuv muab hais los yog muab tham rau saum huab saum cua los yog saum YouTube no rau peb sawv daws tau mloog. Tus niam tsev no koj kuj sau tuaj hais tias zaj neej neeg no yog ib zaj neej neeg uas ua rau koj tu tu siab kawg nkaus li nyob rau hauv koj lub neej. Es koj tsis muab piav tsis muab tham los zoo nkaus li niam mob mob ncus ncus koj lub siab. Es hnub no koj thiaj li yuav muab piav muab tham rau peb ib tsoom viv ncaus ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Tus niam tsev no koj tau sau tuaj hais tias, yav thaum ub thaum kuv nyuam qhuav los yuav kuv tus txiv, wb kuj sib hlub xwm teb xwm chaw. Wb kuj los sib yuav tau muaj li plaub xyoos los tsib xyoos ntawd. Wb tau muaj peb tug me nyuam ua ke. Peb tug me nyuam ntawd wb yeej yug muaj tub muaj ntxhais, ob tug tub ib tug ntxhais. Lub sij hawm ntawd wb me nyuam los tseem me thiab, kuv tus txiv thiaj li tau hais rau kuv hais tias, koj niam, me nyuam los tseem yau thiab es wb tsis tau tes mus ua noj ua haus. Es koj puas xav li cas? Yog hais tias koj tsis xav li cas, koj mus hais rau kuv niam nkawd seb nkawd ho puas kam tais me los yog niam hluas me tuaj zov wb tus me nyuam, pab zov me nyuam thaum wb tsis tau tes nws thiaj li pab tau wb. Tus niam laus kuj hais li no thiab nws kuj hais tias, ua li ntawd los mas kuv mam li mus hais rau kuv niam nkawd seb kuv niam nkawd ho yuav hais li cas. Yog hais tias tsis muaj dab tsi ua no, tej zaum nkawd yuav kam thiab pom. Tau ob hnub ntxiv tom qab nkawd kuj tau mus xyuas niam tais los yog mus tom tus viv ncaus no nws niam lub tsev. Nws thiaj li tau mus hais rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, niam thiab txiv, neb nyob xwb, yog hais tias neb hauj lwm los twb muaj nyab lawv pab pab neb lawm thiab, es yog hais tias kuv txiv neb kam loj no ces kuv yuav tos niam hluas me los yog tais me no mus pab kuv zov me nyuam ib ntus, los yog mus nrog kuv nyob pab zov me nyuam lwm hnub me nyuam loj es yog nws ho xav rov qab los los nws mam rov qab los nyob, ho nws ho tias nws kam nrog kuv nyob mus no los kuv mam li yuav khaub ncaws thiab kuv ho mam li cev me ntsis nyiaj rau nws siv. Ces kuv kuj hais li no rau kuv niam nkawd thiab. Kuv txiv thiaj li tau teb hais tias, kam kawg mas, ntshe neb muaj ob peb tug me nyuam thiab es tsam neb ho yuav khwv kwv khwv es neb coj mus los tau los mas, nws nyob ces nws twb tsis ua dab tsi os. Nws tsuas yog nyob hauv tsev tsaus ntuj ces rauv taws tos koj niam peb xwb. Nws txiv kuj tau hais li no thiab os, ces nkawd thiaj li tau coj tus niam hluas. Tus niam hluas ntawd mas nws lub npe hu ua Me no na. Nws lub npe hu ua Me no ces nkawd pheej muab hu ua niam hluas Me no. Nkawd thiaj li tau coj tus niam hluas Me no los nrog nkawd nyob los pab nkawd zov me nyuam. Tus niam hluas Me no nws muaj kwv yees li 13 xyoos ntawd lawm, tab sis nws yog ib tug me ntxhais ces koj ntsia nws yeej tsheej kiag ib tug me nyuam hluas nkauj lawm thiab. Coj los nrog tus niam laus nkawd nyob los, los nrog nkawd nyob tau tsis ntev xwb ces tus niam laus yug me nyuam tuaj tuaj thiab nws cov hlob los kuj tsis tau loj, cov me los kuj tseem me me. Tus niam laus thiaj li tau hais rau tus txiv laus tias, kuv es coj coj me nyuam li, coj coj me nyuam li es Tuaj coj niam hluas me nrog koj mus teb os, coj nrog koj mus es tsaus ntuj no ces koj ntais ob peb lub pob kws rau nws ev los pub npua, es nws thiaj li yuav pab tau koj, tsam koj yuav ev dej ev, tsam koj ho yuav ev taws thiab ces nws thiaj li pab tau koj ev pob kws. Tus txiv laus thiaj li hais tias, Aw, ua ntawd mas koj niam, kuv mam li coj niam hluas me mus, qhov twg yog hais tias nws pab tau los nws mam li ho pab kuv ua. Tus niam hluas thiab tus txiv laus nkawd thiaj li tau mus ua teb lauj. Nkawd tau mus ua teb ces nkawd ua ua teb, tus txiv laus cia li thab tus niam hluas pheej sib thab sib thab, sib sib thab ces niag txiv laus cia li muaj siab rau niag niam hluas. Niag niam hluas los niag tseem muaj hnub nyoog tseem mos tseem ruam ruam thiab. Niag txiv laus cia li thab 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 niag niam hluas ces txiv laus cia li muab niam hluas khawm mus khawm los. Ces niam hluas kuj tsis paub yuav ua li cas kuj tsis hais dab tsi thiab. Nkawd thiaj li tau muaj txoj kev sib daj sib deev ua niam txiv nyob rau nruab liaj nruab teb. Nkawd kuj tau ua niam txiv li ntawd los tau li ob xyoos ntau yuav luag peb xyoos ntawd. Tus niam hluas me los yog tus tais me no nws kuj loj tiav kiag me nyuam hluas nkauj lawm ntag na. Tiav kiag me nyuam hluas nkauj lawm ntag. Me nyuam hluas nkauj ncem ncua uas Hmoob tab tom pib nyiam nyiam hais lus luag ntxhawv ntxhi ntag. Hmoob pib tuaj tham, Hmoob pib tuaj xauj los pib tuaj xauj ces niam hluas me no thiab txiv laus nkawd yeej sib daj sib deev tau muaj ob xyoos ntau yuav luag peb xyoos thiab. Tab sis tus niam laus yeej tsis paub dab tsi li, yeej tsis paub tawb paub nwam dab tsi li hais tias nkawd yeej sib muaj siab, yeej tsis paub txog dab tsi li los. Ces txog thaum tus niam hluas no loj tiav nkauj ces Hmoob pib tuaj tham tuaj xauj, Hmoob pib tuaj nrog hais lus ntag. Khib khib tus txiv laus siab na, khib khib tus txiv laus siab, vim hais tias nkawd yeej muaj kev niam txiv thaum tus niam hluas no tseem muaj hnub nyoog li 13 xyoos los ntawd lawm. Hmo twg yog hais tias aub tom tod ces txiv laus yeej nqa kiag ob xuab peb xuab tshauv coj mus w kiag rau ntawm niam hluas me phab ntsa ntag, w kiag rau ntawd. Yog hais tias kaj ntug tag kis es muaj Hmoob tuaj tsuj dhau no ces tus niam hluas me no kawg, Me os me, ua cas zov me nyuam los zov tsis zoo li, ua dab tsi los ua tsis zoo li os, ua cas yuav tub nkeeg tag npaum li os? Pheej cem cem li no rau niam hluas me, tab sis niam laus yeej tsis paub txog dab tsi li. Nkawd twb yeej muaj kev niam txiv pw ua ke, nkawd yeej mus nruab liaj nruab teb los nkawd yeej sib daj sib deev los niam laus yeej tsis paub dab tsi li los ces pheej cem cem tus niam hluas li ntawd. Tus niam hluas loj tiav nkauj lawm lauj, loj tiav nkauj lawm ces kuj muaj ib tug Hmoob nyob rau hauv zos koom ib zej ib zog nyob ntawm tus niam laus thiab txiv laus lawv thiab. Tuaj pom me ces nyiam nyiam me, ces thiaj yuav me mus nrog nws nyob. Mus nrog nws nyob, yuav txiv los kuj ho tsis yuav deb thiab, ho yuav nyob rau koom ib zej ib zog ces me twb mus yuav txiv tau peb xyoos ntau yuav luag plaub xyoos ntawd lawm thiab os. Ces me twb muaj ob tug me nyuam lawm, twb muaj ob tug me nyuam lawm ces kuj tsis paub hais tias xyov me puas nco txiv laus lawm. Tab sis hais txog ntawm txiv laus ces nco nco tus niam hluas me no, nco nco ua zaj ua ntxeev nco ntag. Tab sis mas yeej ua tsis tau li cas li lauj, vim hais tias niam hluas me los nws twb muaj ib tug txiv niaj hnub niaj hmo nrog nws nyob kav nraim nws lawm. Ho tus txiv laus no los twb yeej muaj niam laus lawm ces tus niam txiv laus ua zaj twg los tsis tau ntsib, ua zaj twg los yeej tsis tau yuav hais ib lo lus ua ke li. Nyob nyob muaj ib hnub tus txiv laus cia li nkag nav mus txog tom tus niam hluas lawv lub tsev ntag. Mus txog ntua tod ces tus txiv laus hais li no rau tus niam hluas me, tus niam hluas me no nws tseem pw ntawm lub txaj qhua, qhib ib sab qhov rooj xwb. Txiv laus tseem hais rau niam hluas me hais tias, Niam hluas me, ua cas koj niam pw tib tug nkees nkees ho qob ncauj si luj lawm li koj, es koj puas mob qhov twg na? Tseem hais li no rau niam hluas me os. Niam hluas me kuj xav hais tias ntev ntev los lawm ces tej zaum nws yeej zoo li tej dab tsi os yuav ploj mus zuj zus lawm. Niam hluas me kuj tau teb rau tus txiv laus hais tias, Xyov li tiag, cas zoo nkaus li kuv noj mov tais zoo nkaus pheej me ntsis mob plab, me ntsis mob plab es kuv thiaj li los pw ntawm no xwb os. Tus txiv laus thiaj li tau nkag hlo mus hauv tsev thiaj mus zaum kiag ntawm lub txaj qhua, zaum kiag ntawm me ib sab taw txaj. Me hais li no, Txiv laus, es koj lam tuaj xwb los koj muaj hauj lwm dab tsi os? Txiv laus kuj tsis teb dab tsi thiab, txiv laus kuj hais tias, Ntev ntev lawm, ntev ntev lawm es tsis tau tuaj saib txiv hluas neb, kuv lam tuaj xauj seb txiv hluas neb puas noj qab nyob zoo xwb os. Txiv laus hais tag nrho li no rau niam hluas xwb, txiv laus tseem sis hais kiag li no, Niam hluas me, ua li koj hais tias koj mob mob plab es koj puas xav li cas? Yog hais tias koj tsis xav li cas los no ces kuv zuaj koj plab, kuv los kuv yeej txawj txawj zuaj plab, yeej kheev zuaj plab dhau los lawm thiab. Kuj tau hais li no rau niam hluas me, niam hluas me kuj tau teb hais tias, Ab txiv laus, kuv mob plab tag npaum no, yog koj ho xav tias koj yeej zuaj kuv plab tiag tiag xwb no los zuaj kuj zuaj xwb as. Rau qhov tias mob mob kuv plab, koj txiv hluas los koj txiv hluas mus teb lawm. Yog koj xav zoo hais tias koj yeej pab kuv zuaj tiag thiab no ces zuaj los kuj zuaj xwb. Ces kuj tau muab lub plab rau tus txiv laus zuaj ntag na, muab kiag lub plab rau tus txiv laus zuaj ces tus txiv laus zuaj zuaj na has ua cas tus txiv laus cia li txog txog siav hais tsis tau ib lo lus li. Tus niam hluas me no thiaj li tau hais rau tus txiv laus hais tias, Txiv laus, ua li cas rau koj lawm na? Ua cas zoo nkaus li koj txog txog siav ho, cas zoo nkaus li koj txawv txawv? Txiv laus thiaj li kuj tsis teb dab tsi ces txiv laus cia li muab kiag niam hluas me ntawd khawm, nwj los nwj, hnia los hnia, muab tsuab ua lwj ua liam, tsuab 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 tag ces cia li sawv mus tsev, khiav mus tsev lawm. Khiav mus tsev lawm lauj, khiav mus tsev lawm ces tus niam hluas me no xav kiag li no, Ab, kuv yuav muab piav qhia kuv tus txiv los yav nram ntej nram ntxov txiv laus wb yeej tau muaj kev niam txiv, wb yeej tau ua nkauj ua nraug los tau ob niaj peb xyoos. Yog hais tias kuv tsev, kuv tus txiv paub thiab laus paub ntshe haj yam yuav muaj teeb meem puam chawj yav nram ntej nram ntxov wb yeej ua nkauj ua nraug lawm. Ces cia kuv ib leeg paub xwb tso es puam chawj tsis hais nrov rau zej rau zos. Tus niam hluas me no nws kuj tau xav li no thiab. Tsaus ntuj tus txiv mus teb los txog los tus txiv los nws yeej tsis qhia li. Tau ob peb hnub tom qab ces niam hluas me xyov yog dab qhib qhov ncauj los yog ua cas, niam hluas me cia li nyob nyob, niam hluas me cia li hais rau niam hluas me tus txiv hais tias, Ab, koj txiv, ua cas hnub i es koj mus teb lawm na? Koj mus teb lawm es txiv laus tuaj ntawm wb no tiag, txiv laus tuaj ntawm wb no. Kuv noj mov tag kuv mob mob plab, tias txiv laus tseem hais tias txiv laus txawj zuaj plab thiab no, es kuv tseem xav hais tias ntshe txiv laus yeej zuaj plab tiag xwb, ua cas txiv laus zuaj zuaj plab ib pliag ua cas txiv laus cia li txog txog siav ntag. Txog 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 siav ces kuv hais lus rau txiv laus los txiv laus tsis teb li lawm. Txiv laus cia li muab kuv khawm hnia ua lwj ua liam, muab kuv tsuab mus tsuab los tsuab ua lwj ua liam es kuv nrog koj tham seb koj ua txiv koj yuav hais li cas. Tus niam hluas no, nws tus txiv kuj tsis hais dab tsi thiab, nws kuj tau hais tias, koj niam, kav liam os, niam laus nkawd los yeej yog niam laus txiv laus tiag tiag ntawm wb kiag xwb thiab. Cas tsis yog tus qhua thiab tsis yog tus kem os, puam chawj. Tsuj nthi ntawm taw, txhob muab tham rau zej rau zos hnov, tsam ces yuav poob ntsej muag thiab, tsam yuav txaj muag. Kav liam, txawm txiv laus tau ua li ntawd rau koj los tsis ntaus nrov tsis hais dab tsi li, kav liam na, puam chawj. Tab sis niam hluas me twb tsis paub txog hais tias txij kiag thaum niam hluas me tau hais kiag lo lus ntawd rau tus txiv hnov tag, ces tus txiv cia li chim chim siab ntag, chim chim siab ua dab tsi los ua tsis tsheej li. Tab tom txog caij nplej yuav siav los nplej yuav siav ces niam hluas me mus hlais nplej lawm, ho niam hluas me tus nyab thiab tus nus hu tias niam dab laug ntag no, thiab niam hluas me tus txiv nkawd mus muag ntaub muag xov raws tej zos npab nauj, mus muag txawv zos lawm. Mus yus muag ntaub muag xov ces mus mus muag ntaub muag xov. Ua cas me tus txiv uas tus yawm yij na, tus yawm yij thiab tus dab laug thiab tus niam dab laug lawv tau mus muag khoom ua ke. Tus yawm yij tseem xav li no, tus yawm yij tseem hais li no: Ab, nws niag muam na, twb ua tau lub siab phem li no rau kuv, cia kuv sim thab kiag nws niag poj niam thiab soj. Kuv sim thab kiag nws niag poj niam seb ho puas mob nws siab. Nws niag muam kiag na twb ua tau li no rau yus na. Kuj tau xav twb ywm li no hauv nws lub siab ntag na, khwv ua lub siab, ua lub siab phem rau tus dab laug thiab tus niam dab laug ntag. Tsaus ntuj hmo ntawd ces pw tsaug zog ntag no na, pw tsaug zog ntawm ib lub txaj, pais pw hauv Hmoob thov Hmoob tsev so xwb, pw ntawm Hmoob lub txaj qhua. Ua cas pw pw ib tag hmo, ib tag hmo ntawd ces yawm yij saib zoo nkaus tus dab laug tsaug tsaug zog, ho tus niam dab laug los tsaug zog thiab. Tus yawm yij cia li cev tes saum tus dab laug plab hla mus kov tus niam dab laug, mus cev tes mus xuas tus niam dab laug. Tab sis tus niam dab laug xav hais tias ntshe yog dab laug sab tes xwb, niam dab laug kuj tsis hais dab tsi thiab. Twb ib pliag, kwv li 30 nas this ntawd ntag, tus dab laug mam li hnov na, tus dab laug mam li hnov ces mam saib, mam cev tes mus xuas, ua cas sab tes tuaj tom, tus niam dab laug tuaj tom nws sab tes, cov ntiv tes yiag yiag me me aiv soob soob, ho ua cas sab tuaj tom nws plab tuaj, ua cas ho ntiv tes loj loj, ntiv tes pha pha, sab tes zoo li tes txiv neej. Zoo li ntawd los ces nws mam xav kiag hais li no, ab ntshe tus yawm yij no nws yuav xav phem rau kuv poj niam lawm pob, ua cas nws ho cev tes puag tom kuv no mus txog tom kuv poj niam ne. Tab sis nws yeej tsis ntaus nrov dab tsi li, nws kuj tsis hais txog dab tsi li thiab. Kaj ntug ces tus dab laug tseem hais li no rau tus yawm yij, Yawm yij, ua li peb yuav mus ntxiv los peb yuav rov qab mus tsev? Yawm yij kuj tau teb hais li no: Dab laug, khoom los kuj tag nrab ntau lawm thiab, nyob ntawm neb xwb las as. Neb hais tias mus no los kuv kuj mus xwb, ho neb hais tias rov qab no los kuv kuj rov qab thiab xwb, tsis paub, nyob ntawm neb xwb. Tus dab laug thiaj li tau hais li no: Yawm yij, tuaj tsis tuaj los peb twb tuaj txog tav ntuj no lawm, es peb mus li ob hnub tom ntej no ntxiv seb khoom ho puas tsuav tsawg me ntsis es peb yuav mus tsev los peb mam li mus. Ces kaj ntug ntawd ntag os, tus niam dab laug ua tau tshais, ua tau tshais siav siav ncho log ces tus dab laug tseem hu hais tias: Yawm vauv, los los noj, los noj tsuag tsuag es peb yuav mus, tsam ces lig lawm. Kuj hu li no luag ntxhi rau tus yawm vauv thiab ntag. Nws tus niam dab laug no na, nws tus txiv thiaj li xav li no ntag: Ab, ntshe yus poj niam tsaug tsaug zog, lawv twb cev tes tuaj xuas yus poj niam paum tag, tuaj xuas yus poj niam mis tag, xuas tag txhua yam lawm los ntshe nws tsaug tsaug zog, nws xav tias yog kuv xwb. Ob, ntshe nws tsaug tsaug zog nws tsis paub dab tsi li. Tus dab laug kuj tau hais li no, xav twb ywm li no hauv lub siab xwb kuj tsis ntaus nrov dab tsi thiab. Lawv thiaj li tau noj mov tas, noj tshais pluas tshais ntawd tas ces lawv thiaj mus tau ob hnub ntxiv. Lawv mus tau ob hnub ntxiv ces lawv mam li los tsev. Lawv los tsev tau ib hmos xwb, ua cas zej zog hais ncha nthi lawm ntag na. Ob, tos tus yawm vauv mus thab tus niam dab laug li no los tus txiv laus tuaj thab tus niam hluas li no ne. Ntshe yog tus txiv hluas chim es tus txiv hluas thiaj ua pauj xwb, thiaj li tau ua sib pauj xwb os. Kuj tau hais li no thiab. Ces thiaj li ua rau yawm yij thiab dab laug los sib tu siab tag, txiav kev nkauj kev muam tas, ho txiv laus thiab niam laus los txiav kev viv ncaus ntawm niam hluas thiab txiv hluas tas thiab. Es zaj neej neeg ntawm no muab los xaus li no xwb. Vim yav ntuj qub qab thaum ub mas tseem pheej nyiam nyiam mus tos tej niam hluas tuaj zov me nyuam. Peb txheej tam sim no ces nws tsis muaj li no lawm, tab sis txheej thaum ub lawv tseem nyiam nyiam mus tos tus niam hluas tuaj zov niam laus me nyuam. Es zaj dab neeg ntawm no muab coj los xaus li no lawm xwb.